Apay, akas to'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailinged iti nagan a Clark, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Daytoy ti may kadwa paset ti padas na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kaniinang Esther iti Lagasit San Quintin, Pangasinan. Anak ko ada Ruel, Ronalyn, Renalyn Medis ken lakay ko ani Patricio Cadiz di Baguio City ken ti Agaluos ken Juliana family di Tamuta, Kasibo, Nueva Vizcaya. Pamilyak di Bambang, Nueva Vizcaya, ti Yabes ken Labuanan ken pamilyak di Rosario, La Union. Mami Mayla ken Daddy Lino from John Clifford Solanyo. Regards kadagiti kabagyak dito'y Santo Rosario, Santo Domingo, Nueva Ecija. Ken shout out ken ni Dante Levantino di Makati City. Shout out kani Mrs. ko ni Miriam Tamang, anak ko ada Dave, AJ, kan Bimbo Jr. From Bimbo Tamang, Tito Mawini, Isabela. Advance Merry Christmas, iti dakiwag kan Navarro family, nang runa ni Tatay Eduardo, Mama Marie kan Lola Ofelia, iti San Mateo, Isabela. Happy birthday kada Hazel May kan Mark Medina. Kan advance happy birthday iti anak ko ani Julius Castañeda from Floresma, Castañeda. Shout out kada Mark and Mary Vlogs, Pretty Mary Palatao, Jasmine Rivera,
Erwin Cacho iti Urdaneta, Pangasinan, Raymar Tolentino ken Elma Rodrigo. Merry Christmas kadagiti anak ko ada Dayan, Ryan ken Nicole from Rowelin Corpus. Makablaawan ni manang ko Annalyn Baongan Rabang dita Hong Kong. Niikit ko nga Arceli Baingan Garcia ken anak na ada Vanessa, Totoy ken Apple Jane dita Athens, Greece from Desiree Sakatani. Nanay Carlina Piñera, Lola Leonora Antonio Castellano ken Prehiliana family from Rowan Joy Prehiliana iti San Jose City, Nueva Ecija. Shout out kanila kay ko ni Mario Mamasig kan anak mi kan ti Martos family di Tatayog, Pangasinan from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Clark. Dear Manang Emmy, naamuan nyo iti umuna apaset ti padas ko dagiti pagteng ang nagdalanan ti pamilyak. Nakaadalak babaan iti panangisakad kanyak ti inak, kalpasan aken laatlatan ang nagpukaw ti amak iti saan mi nga ammo arason. Naiparang ko pa'y manang ang nagsettle kami dito'y Canada akadwami ti inak, tabarang malipatan nati kalaat-latan apa nagpukaw ti amak. Ti anak ko tinagbalin aliwliwana kabayatan ti kaadami iti sabali a pagilyan. Ngem kastoy matgayamen ti mapaspasamak idi dita Pilipinas. Nanang. Ha? Edgar, anak ko. Si kakadingag paiso. Siyak nga rod, nanang. Ni Edgar. Ti anak yo. Ay na, Diyos ko, Edgar. Anyat na pasamakin ka, anak ko. Naunday apanawan na napukaw ka. Nanang. Tinasayaat, umunag ka pa'y. Dito'y unag ti pagsaritaan ta. Grandma, why are you sad? Camille, apo. You are always sad. Why, Grandma? Sika talaga. Come, let Grandma hug you. Okay. Naimbaglaangan tada ka aliwliwak, apo. Grandma, I cannot understand you. I said, Grandma loves you so much. I love you too, Grandma. Please don't be sad. Don't worry. I'll try, apo. I will be happy as long as you love me. I promise, apo. Kasladyak pa'y lapat yun, bakit? Ay, uray siyak. Naklatak nga raw, di kalata si Mangpat. Ay, iso na lang, tamadlaw nga dati di na ibagbaga ka data. Ha? Saan nakabasta mamatilatan iti imbagana? Nga dati saan anasayat anapasamak kan kwa na? Ay, lakay. Iso masapul ang makasarita ta itinalapat ni Edgar. Masapul ang maamuanta no anya talaga tinapasamak kan kwa na. Taapay anaunday apanawon nagpukaw ti anak ta. Ay, katuwan na. Aramidan taday ta. Ikagumaan ta nga amon no anya talaga ti rasaon. Kalpasan na,
Masapul nga ipakaamuta iti pamilya na ti maipapan iti daytaw. Kumusta kayo ditan, Lola? Pasensya kayo no itala nakaawag ka. Amoy maten. Makumi-kumakmat. Ay, awan anyaman na, Clark. Nasayaan kami kanilulom dito. Na kayo ngay dita. Ni Mamem, kumusta? Kasi iti sigod, Lola. Naliday lata ni Mami. Amoy yun na niya ti makagapo. Ay, Clark. Naimbaglaan na tada ni Camille nga anak ko aliw-liwana. Clark, nasaya at launay ka nakaawak ka, Apo. Ha? Apay, Lola. Ada ka di masapulyo? Di kagda nagtagipaw itak. Apo, saan na may papaniti kwarta ti bagakan ka? Ngamen, bastante kami mo't kanilulom dito. Anya nga rin ti bagayo, Lola. Ay, jaka mo, no kasano arugyak na ito, Clark. Anya kayo lakit din ay, Lola. Ibagayin no anya dayta. Saan kayong agbabain kanyak? Ay, Clark, Apo, nagsuble ni Dadem. Ha? Si bibiyag ni Dadem. Anya? Anya, agawid ta ije Pilipinas adatala ang adwa. Saan ta akadwa dagiti aginam? At damasapol nga si kasunta ije Mami. Kan may saan ta basta maisurot dagiti aginak? Dagis eskwela mo't ni Camille. Saan mo ta basta makaalay ti bakasyon ti asawak? Naimbag kanyak ta nakaala ko ni ti bakasyon ko. Ne, anya ka di ti mapaspasama, Clark. Kalaat man na ito'y. Mami, saan kayo kumanyagdamag? Basta da napatid nga si kasun tayo ije Pilipinas. Isama sapol nga agawid tayo. Ay, unay ka na ya. Maikawak ton. Nagruna tajak ton makitkita ni Camille nga apukok no datay ije Pilipinas. Sana bali, Mami, tagkita kayong tumutlang. Basta agawid tayo ije Pilipinas. Jak imbagbagakan ni Mami ti maipapan iti inyawag ni Lolak manang Emmy. Tadyak kayat nga da pampanunutan na, kabayatan ti panagbiyahe mi nga agawid di ta Pilipinas. Siyak ti saan ang makaid na, kabayatan ti kaadami iti eroplano nga agawid di ta Pilipinas. Kat nadlaw day ta ni Mami. Ngamjaklat ta imbagbagakan kwa na ti makagapo. Gapo ta inlako mi aminen asan ikwami di ta Pilipinas idi. Nagdiretso kami kani Mami iti lugar dagiti dadakkel ni Daddy. Kat ijay kami anagdagos. Apaman asimmangpet kami, kinasarita adagos ni Lolo ni Mami. Agyaman ta pinatgan nyo tikid daw mi nga agawid kayo dito, Sandra. Mas daawak nga rod ka ni Clark, takala at ti panagawid mi, tatang. Apay ka di na imbaga kanyak no anya ti makagapo. Basta ko na nga da napatag-abanag nga asikaswan mi. Ay, Sandra,
Si bibiyag ni Edgar. Anya? Agpaiso, tatang. Wen, Sandra. Si bibiyag ti anak mi. Si bibiyag ti asawam. No kasta. Ayan nga ron ni Edgar, tatang. Ibagayo no sa dino ti ayan na. Tamapan kami ka ni Clark, itamot lang. Sandra, mabait lang. Mabait lang. Di ka kumaagapura. Tatang, naunday a panawan na napukaw ni Edgar. Impagaro pa yan ti kaduan anatayan. Ay. Ngamsyak, pulos ajak pinanunot anatay ti asawak. Isosandak mo't siguro ang mapabasol no magagaranak man ita. Kaya't ko makita ni Edgar. Ayan ni Edgar, tatang. Ayan na. Mabait lang, Sandra. Danggam kumapay dagiti ibagak ka. Iti kasta. Maamuam ti si bubukal akin na pudnaw. Dumngag ka, anaimbag. Ay, naibaglakit din. Tanakaturog mo't langan ni Mami Mapok. Lola, Ay, saan mi nga mo no anya tinapampanunot ni Dadem? Taapay anaramid na tikas jay. namamuyo ka din ti kabsat ko ni Daddy. Saan pa, Apo? Di na pa'y inyam amo kada kami. Ngaming karina ngayam amo na ti bunga ti pananglipot na kada kayo a pamilyana. Iso nga impaka amo mi adagos ken ka tinaduktalan me. Daddy, kaano amam amok da lolo ken lola? Kastamat ni manong ko. Brian, anak. Magagaran akon, Daddy. Anak, medyo komplikado ti amin. Isa pang asim kumata saan kang agganat. Daddy? Gamti ka agdanag. Talaga ayam amo ka kadakwada. Basta di ka kumagganat, anak ko. Dumteng ti umno apanawan. Mami, kumusta ang diriknam? Diyak mo, anak. Diyak maawatan tiriknak. Mami, Naunday a panawan a nagladlading itak. Naunday a panawan a nagdandanagak. A nagkarkararagak iti Diyos. Tapno kidawak laang asapay lakuma. Tas ibibiyag pa iti amam. Ngawan ko matidakas sa napasamakan ko, ana. Akas iti pamati ti kaaduan. Ita, nasungbatan tinabayagan ngay karkararag ko. Panagriknak. Nagtupakmat kanyak ti langit. Kapoy tinaamwa kadalolo kan lola. Mami, dahito iti makagapo. No apay akin ay kayat ko adatalang taagawid iti Pilipinas. Iti kasta. Saan na makita dagiti aginak taagbalin na reaksyon mo? Ti kasta pa nagsangsangit mo.
Nang runa ni Camille nga anak ko. Clark, anak ko. Day tamot lati makagapo. No apay ajak imbaga adagos ken katirason ti kelata panagawid ta. Tadyak kahit amaburibur ka, kabayatan di panagbiyahe ta. Kasi tinakon-akon. Aglalaok tirik na kita. Magagara na ka makakita. Kan mga rakop iti amam. Gamdumik di karmat ti sakit tinakam kan kurak kan kuana. Gapo iti naamuak nga inaramid na. Maawatan ka, mami. Iso ang masapul adamagak itaken ka. Kayat mo kadilat ta makita ni daddy. Juan, Mami, kayat ko ang makasarita kan makasangot ti amam. Kayat ko ang mangagan amis mo kan kuana. No apay a kinabailan na tayo alino ko. Kayat ko ang mangagan amis mo kan kuana. No anya talaga ti makagapo. No siyakla ko mati masurot iti daydi akan ito. Diyak ko man ipalubos nga agkita ken agsarita pay dadadi ken mami manang Emmy. Makitkitak pay laeng ti panagarubos ti luwa ti inak. Agrurutap meten ti marikrik na ken mapampanunot ko kontra iti amak. Kayat ko kumaidi nga agsubli kamin ken ni mami ijay Canada. Ngam rinaam ko ti desisyon ni mami. Inuray mi nga rod ti umay ni daddy iti pagtaengan da lolo ken lola tapno agsarita da ken ni mami. Ket ididimteng dayta kanito kastoy dagiti paspasamak. Ulita, timbagaken ka, Clark Apo. Pinadakkel na ka ni Mami, anasayaat. Iso nga agparbeng ka kuma. Apaman asumangpet na dadi, kanti kabsat mo. Lola. Amo, ngaglalaok mo ti marikrik nam ita, Apo. Kasta kami mat ka ni Lolom. Iso akin daw kasakbay nga agpungtot ka. Panunutam ko ma. Akabsat mo ti kakuyog ni dadem asumangpet ditoy. Sa bali man ti inana. Kabsat mo lataday jay. Iso asapay lako matagtanang ka, Apok. Da kayon tinang ibaga, Lola. Pinadakkelnak ni mami anasayaat. Di adalak. Iso asaan kayong rin nagdanag. Makontrol ko ti bagik. Ti emosyon ko. Ay, nasaya at laulay no kasta. Clark, Apok. Adan da Edgar nga amam. Sumungad dan. Ha, kasta ka day. Clark, nakasagana ka ka din. Wan, Lola. Kat pang naasiyo ko ma. Alalayan niyo ni mami. Siyak pa'y lang ti makaam mo iti kabsat ko. Lakay,
Madandanaga na ka. Ay, bakit? Amang ano anya ti mapasamak. Kitaam da Edgar ken Sandra. Panagkunak. Naurnos mo ti panagsarita da. Panagkunak kat kalmado da nga agpadpada. Ngam saan ama ilibak. Ngagsangsangit ti manugang ta. Madlaw iti jar na nga uray nakatalikod ka data. Bakit? Ay na, sapay la ko matagparbeng ti manugang ta. Awan ko mati mapasamak akin nabil wenno anyaman. Kastamat ti daw dawat ko. Ngumno bilang ta saan amalapdan ni Sandra ti bagina. Ket makabil na ni Edgar nga anak ta. Maawatak day ta. No bilang ta kaguranak, manong maawatak. Ha? Inlawlawag kanyak ni daddy ti amin. Amok Anyat nagan mo itayan. Brian, manong. Among Brian. Edi kasta ti edad ko. Kastamat lang ti pormak. Ha? Saan la porma ti nagpadaan ta? Pati ti pukis kan lunglong ay. Kasta akmat lang idi. Ading. Ha? Manong, kaya't kadi asawan day ta adi nakagura? Apay ko makagura ka. Awan ti basol mo. Saan mo abasol ti nagbasulan day di inam, kan ti amata. Iso di kagdanag, Brian. Saan ka akagura? Saan apulos, ading? Sikatiin ka laysak, Sandra. Sikati kadwa ka ng bukal ka ng gunod iti amin nga arapaap ko. Amin anay pundar ko. Sikati addaan karbangan. Da kayo ka ni Clark. Isungarod nga awan na pulos ti inimot ko iti ingkadeng ko ti sumurot iti sabali. Kat panagkunam ka di. Umdas day nga inaramid mo. Tapno jakon ikaskaso tinadagsan na abasol mo. Sandra. Nabayag a panawan, Edgar. Naundaya panawan na nagdandanagak. Dandani mapukaw ko ti limbong ti panunot ko. Gapoy ti kala at panagpukaw mo. Patyan ti kaadwan anatay kan. Ngamsyak. Uray apag ka nito lakuma. Saan apulo sa napunas tinamnama kasi bibiyag ka. Uray lamabriyat ti barokong ko idi. Nasumkan iti panunot ko di magbagada anatay kan. Ngaminibturak ti amin. Kalpasan na. Kalaat nga agparangka. Kat maamwak aliniputan na klagaya miso nagpukaw ka. Panagkunam ka di. Kat nalakala nga maaklod ka iti panagsublim. Sandra. Inkadeng ko taagpakita. Saan atapno kintawak nga aklunan nak nga agsubli iti danam. Amok anatagsan tinagbasulak kan ka.
Kat amok adi nakabailan nga aklonan. Gapoy ti inaramit ko. Naisalaysay kunti amin kan ka. Manipod iti rugi. Idi pimusay ti kinadenak gapo iti sakit na iti puso. Tapno maipaayan nak lang iti anak. Kat mapunas ti nakaro nga iliw ko kan ni Clark. Aging kaita nga inkadeng ko ti agpakita kan ka. Kada kayo. No tinak maaklon. Maawatan ka. Raamak ti desisyon mo. Tila ang kidkidawag kat ti pamakawan mo, Sandra. Tamok. Aging gadinak napakawan. Agtalinaid anadagsan ti panagbiag ko. Ti panagbiag mi atwa ken ni Brian. Apoon ti nakatayan day ti inana. Iso pa nga asim. Pakawanan na kuma, Sandra. Day talaang tikid-kintawag iti panagsubling. Ti pamagawan mo. Ti pamagawan ni Clark nga anak ta. Day talaang ti tartari kagayak. Takas itinakon-akon. Maawatan ka na raamak ti panggandagyo. No saan takol, ama aklon? Rumbag lang kanyak dayta, gapoy ti basol ko. Pag-aasiyot ta pakawanan na kuma. Pag-aasiyot. Idi agkidkid daw iti pamakawan ti amak iti inak. Adda kamin kada lola, lolo, ken ni Brian nga ading ko iti ama. Iti saan unay nga adayo amang palpaliiw kadakwada. Ti amok iti manang ket agbalin anatangken ti puso ni mami. Ngamkas kanyak, napakawan na ni daddy. Kat naaklon na matlaang ni Brian abunga ti basol ti amak. Tapno saanan na pagsasaritaan dagiti makaamamo kada kami tinapasamak, ingkadang mi kan ni mami tinagsubli dito'y Canada. Kat simmaruno da daddy kan Brian akabsat ko iti ama, apaman anaurnos ti papeles da. Iti ababa sarita manang, nangabarwanan kami asang kapamilya. Isu nga ita, naragsakak amang ibaga, anaurnos ken agtitinnunos kami amin. Daytoy ti pakabuklan ti pakasaritaak, ajak tupulos malipatan. Ket sapay lakuma, tanakaibati ak iti adal,
kadagiti naayat a dumdumngeg. To'y pagayam mo, Clark. Clark, pagayam ko, kas iti nakunakon iti umuna apaset ti pakasaritaam. Saan analaka tinagdalanan nyo? Ngam gapo ta saan kayo nga imibet iti namarswa, nang runa ni mamim, napasamak dagiti saan anamnamaan a pagteng. Umuna, naamuan nyo as ibibiyag ti amam. Ken ti may kadwa, napakawan ken naaklon nyo ti amam. Kastamoten ti bunga ti nagbasulan na. Isu nga ita, sikan a mismo ti nangibaga a naragsak kayon nga agdaden na asang kapamilya. No agtultuloy lakit di tinatibker a pamati, kan agtultuloy ti panagsadagyo iti namarswa, mamati ak at ikinaragsakyo kat awan patinggana. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Mapunas